Assalamu alaikum. Bangladecór hókumotoré kedúla sáte cúkuriya. Rohingyare toitta modot goijjé de, yíanolla bóliyoré. Añí Saiful Arkani, Rohingya journalist. Rohingya ókkol górot hoóñtte zaigói faijjum hoiyóre, Rohingya ókkol tomanna loi táikkil. Ehón Rohingya ókkolor górot zaibar thaim aigiyói goi. Rohingya ókkol górot zaibolla yó toiyari ói giyói goi. Bangladecóttun 20 zon Rohingya ókkol 5 tarikká zaibó Borma Arkan State-or modde, tarálla zantaiye ki ki toiyari goijjé de hégan. Ziyánor modde Rohingya ókkole hoódde international community-ye Rohingyalla fet furodda ói tákile Borma Arkan State-or modde Rohingyalla safety and security toiyari rakíbolla bóliyoré Rohingya citizenship right zene Bormar modde zanta government-e Rohingyare firai de. Rohingyalla tomanna tákile yían goró. Repatriation process bondó no goijjó. Repatriation process bondó goródde ói tákile bout lamba thaim foijjonto kemfor modde Rohingya ókkol tái zagói foribó. Becibák Rohingya ókkol górot zaibolla toiyari ói giyói goi. Hodún Rohingya ókkole hoódde Bangladec kemfottú Bormar kemfor modde zaibolla toiyari nái. Ar hodún hoódde nizor góror modde añára zaiyum goi. Bangladecór uore aiyóre nize bade Amir sáb boinni hon. Amir sáb boinni aré toó fuainnoré iskul madrasar horos dibálla buli, fuainnoré háñza fínabálla buli, ruza dóri no fari, thaim moto nomás fori no fari, bondorot zaiyóre bossá hañça digi, héçe uddá abar somot mura gola gola mari dóri, añçá báñgi dóri, ar noóle mari féle, noóle nira goré, noóle 5 lak, 2 lak, 3 lak, 1 lak guna dilo. Te idor more nizor fuain rasta beça fakkai no fari. Tará añáttu eçé táibolla mone no hoór. Tará decót añára zaibolla sair. Ehón nizor baf ma gín Bormar mone añára hobor gán ziyara goittó zai no fari. Añára decót zaiyóre moille añára hoilla gán ore miri háibo. Hénte añára decót añára zaibolla sair de bái. Añára kuccú no sair. Te añára dec niyanolla buli, nizor janna basabálla buli, cánti faibálla buli, nizor don dolot eri, nizor gór bari eri, nizor guda háñli zaga zobi, nizor guru sól beggún eri aré eccó zaga bacca fela. Basar maze zuban hara dise Allah nizor jannar Allah acá gorí rakkílam de. Te janni na re, ei ze añára ekdin ocánti tuli, eçé atta giye añára lam nai, nizor decót nizor janna. Noóile añárar decór báttu mor manúic mati bela hoilé diyanot furai giyé. Noóile añára loi zon hoilé loi zaibo, zon hoilé dibo. Ibáttu don óile diya foribó, ibáttu loon óile lowa foribó, macállah. Ji. Añára hoti furon loitam hoçé nai, mofut furi giyói, don sói giyói, beci félaiye, hái félaiye. Eri aiccé hoóidde ren dogba. Ini ar faiyum nai hoilé bóli. Te one hon zodi onore Bormar modde loi zaibolla no sar, gele one hon zaiba goi Bormar modde? Ayo, ayo. Zaiban goi. Military re fecá do, action lo, military zantari, Bangladec kemfor modde noi. Añárar dec Bangladec noi, añárar dec Borma, añára górot zaiyum goi, añárare onora, ar añárare dur dur hotá ókkol hoiyóre, deri goi kemfor modde tákibolla mehénnot no goráiyo. Añárar lai Borma Arkan State-or modde safety, security, citizenship right zene zanta government-e firai de, Borma zantare Bormar modde fecá do, Bangladecor modde noi. Añárar kemfor modde kiyór fuan mari félar, kiyór zafar mari félar, kiyóre kidnap gorí félar, egínolla bóliyoré añára Bangladecor modde yó añára hono yián ekkán añárattu gom no lager. Añárar góror modde añára zaibolla bóliyoré sai. Bangladec government ókkole añárare safety security diyat asé. Lekin kemfor modde crime beci gorar zoriya beci manúic ókkol Bormar modde zaibolla tomanna. Añárare Bormar mare añárar gór bari gandile. Nizor góror mare, nizor decánor mare soli firi ar hái faille Moge zendilla gorí hár mura fara zai ba, giya mas sas hái doriya toriya zai ar hái endilla gorí hái faille añára ehón zai. Accá, yián tu hot thaimor bútore manúic ódde Borma loi zaibo goi. Zodi onor sarang aile one zaiba goi né? Zaiyum. Añára sarang aile añára zaiyum, añáttu fuainne sainne family asé, bekkún háli fúañti fora foribo. Kempot añára no tákiyum. Hor Rohingya ókkole.